Pauline et Marno à Daoujwa Varnugen on CrossFit à Rand, à Baoué Blois vraiment. Allez, 15 secondes, t'es joint. À CrossFit the sport clocktré, à Mesk Meura Sport. Et 10. C'est une des mesquet devez haltérophilies, gant gym, à gant sportu guise redek, roanva, marhuarn. Ar sportez zo erue des brochal nebeud amzer zo, o ton neus ar stadou unanet, neus e neus ket kalz a salio c'hoaz e Breiz. Arog ar CrossFit meus gret kalz a sportou a stroll, red meus handball, rugby. Met ar sportou a stroll a kemer kalz a amzer, peogwir red un pleustri tervej ar zun, hag ez eus ar matchou pad an dibenn zun. Neus kemer a kalz a amzer a meus ket mu an amzer se. Ar vez kentañ on eruet an man hag meus gwelet ar real ober CrossFit, meus sonjet e oa ur sport diestre, pa meus gwelet penaos oa an dud e fin ar gentel, meus sonjet, oula, pelec'h on eruet an man. Allez, go. Ar CrossFit a zo ur sport diez, evit on c'horf, evit ar c'higenou. Desk ket vez betek pelec'h e c'hell an mont, klask ket vez bepred pelad on bevenou ben ar fin, ober gwelloc'h bepred. Allez, moins de 2 minutes. Ne ranket ar sportze evit kaout nerz hag evit kaout ur c'horf kigenek ne ket ar pal. Ar pezh a blij din eo e fe un tamm diez, quoi. Ar sportou douce kavant eno eus pen ar fin. Plijout a ra din be an skuizh maro e fin ar gentel. Evel just meus gwelet ma c'horf chanch un tamm. Ne oa ket ar pal, me gisemañ. An me meus ket gwelet justu. Mais la real o deus lâret din, mais petra peus gred, gwelet peus da diouvrer, chanchet o deus kalz. Tout ar c'higenou eus vez implijet evit ober ar sportze. Eus ar c'horf a bez neus chanchet. Marteze vez gwelet muioc'h war an diouvrer eget an odennoalz ar c'horf. Bravo, bien joué, ça a été? Ouais, ça va. Parfait. Allez, ça enchaîne, on met de la vitesse, allez, ça court. Voilà, costaud, costaud. Me oa e lycée Pommery Jodi, hag a lycée eus ur skipailh rugby potred hag ur skipailh rugby merc'het. Meus a ar a wardro ar skipailh merc'het. Meus e pazon eruet da lycée, vel just meus vez c'hoant klask ober rugby gantañ. A plijet on bet kalz gant ar sportze. Goude al lycée meus ket naotreg e staps e gwenet. Kendal c'hed meus ar rugby e barz club an RCV. Ar rugby a zo evel ar c'hellomp sonjal ur sport un tamm-feulz, peogwir e vez gret plakaj, e vez kouezhet a liez an zen e direnket ar c'hant tamm ebet. Hag ben ar fin dirazon e oa merc'hed ive. Bon, a wechou merc'hed brasoc'h hag un tamm ledan hor ive, a pouneroc'h. Me zen e ket ur gudenn desket on eus penaos ober evit kouezhañ ev kaout poan. Jouez. Soutien rouge, allez. On va accorder l'essai. Allez, Pauline. Marianne a zo coach ar zal an mañ e Montroulez, I de savet ar zal. Ober a ra ken skriva degou unan eus merc'hed gwellañ eus brochal eo d'am sonj.
Galudara Obertrau, moi qui gwelet chammes deneve de berze, Frésus eo, mais rai ar arfant klask ober ar memestra eve. Amman e Montproulet, c'est just quasiment en terre potré hag an terre merc'het. Ne reomp ket rig ar memestra ne ket strict. An ol ara eus e welan. O pleustri ar merc'het ar c'hell ober ar memestra ad potret zo. Dam sonj o pleustri e o possible ober ar pezon eus rand. Monday. Devis kemtañ ar sizun? Ne larant ket on gwege lourez pe féministe, ne zant ket da manifestadegou pe n'ont ket en ur gevredigez bennak, me ben ar fin em buez pemdez, e c'hellan lar on tamm ya klas 40 stourm evit gwirioù ar merc'het gant traoigou bihan, bremañ skolerez du yezek. Da skouer klas 40 treuskas d'ar skolidi e o possup d'ar merc'het da d'ar botret d'ober ar memeustra. Ba inskrivit ar sport a blij deoc'h ar muiañ, dam sonj voe sor gise. Sklereo. Non, choisis une an. Choisis une an nemet ken. Et sort sport a blij dit, Mathis. Mel droite à Blijdin. Manaïg. Danse à Blijdin. Mel droite à Blijdin. Danse à Blijdin. Mel droite à Blijdin. Danse à Blijdin. Danse à Blijdin. Ténan, gamner, waren à Blijdin. Nous e meant vont da lar deoc'h pe sort sport a ran me, pe sort sport a blij din me. Nous e crossfit a blij din. Med a rok, pa oan un tamm ya wankor, meus gret ur sport al, gret meus rugby. Est-ce que tu as déjà plaqué? Ya, gret meus evel just. Galou d'arimont didrouz, va force. Dam sonj ez a an traoù warok memeustra, me kalz a traoù a chom d'ober ive. Dreistol keñver ar sport. On a vezout a ran ur plac'h hag ar rugby e skipay brochal. A rededeit kaout ur micher e kichen. Pegur ne ket peed trawar evit gelet bevan. A dam sonj ive eus un dra bennak d'ober er mediaoù ne vez ket gwelet kalz ar merc'het o ober sport er skinoel da skouer, quoi. Ma tremeret, gwelan, adem. Chomant ket ur sizun e ober sport, hag ne c'hellant ket ober e par sport ben ar film. Ar sport neus roet talvou degechou ma din, mont betek pen an traoù, an doujans, fichans en an ive. Bremañ e klaskant treuzkaz anezho dam skolidi, hag chiko a ran kalz evit kelen.